Selâm aleyküm, dostlar! Hayırlı künler, arqadaşlar! Biz bugün sizni pek yahşı keyfnen qarşılaymız. Ne içün deysizmi? Çünki bugün qışnıñ soñdan ögündeki künü. Yani, dostlar, taqvim boyunca eki künden soñ baar başlay. Onıñ içün biz quvana-quvana çeber elçiklerimizni ve musafirimizni taqdim etecekmiz. Ondan da başqa daimiy Luğaçıq ve Baldan tatlı tilim rubrikalarımıznı kösterecemiz. Nevbette ise birinci levhamız. Meraba, dostlar! Nasıl tüşünesiñiz, masal qaramanlarına kim çevirilip ola? Cevapnı bilmeysizmi? Aysa men aytayım, bu animatorlar! Keliñiz bugün olarğa musafirlikke barayıq. Animator olmağa qıyın ekenmi? Keliñiz cevapnı zenaat saibinden alayıq. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Эта работа, ее тяжело даже назвать работой, это скорее хобби, это место, где ты отдыхаешь душой, особенно когда любишь детей, эм, тебе нравятся их улыбки, тебе нравится все. Эта профессия не всем подходит. Аниматорам обычно идут люди вот коммуникабельные, активные, возможно, в какой-то мере, ну не в какой-то мере, а вообще люди артистичные. Я успела побывать миньонами, успела Барбоскины, Фиксики. Э, в основном все те мультики, которые дети смотрят на нынешний момент. Да, бывает иногда тяжело, иногда этот, или там летом работать в жару тоже не всем удобно, комфортно. Но как таковых минусов, мне кажется, нет. Doğrusını aytsam, men de beslendim ve bu zenaatnı sınap baqmağa isteyim. Trik-trak, trik-trak, pod mostom jil starый rak. Rıjıy kot poşol na most, rak shvatil kota za hvost. Animatorlar quvanç, külkü ve yahşı keyf bahşiş eteler. Biz bu zenaatnı pek begendik, ya siz? Yenge, men baar kelgenine pek quvanam. Bu quvançıma atta bitirmege çare olmaz. Ne içün ya? Çünki men baar mevsimini pek bekleyim. Aceba nasıl olur eken dep tüşünem. Men bilese, baar episi mevsimler kibi yahşı olur. Men de bunda eminim. Ve böyle köterinki keyfte studiyağa musafirimizni davet etem. Selâm aleyküm, hoş keldiñ, Mavile. Aleyküm selâm. Seni studiyada körmege pek memnünmiz. Sağ oluñız. Biz bilemiz, sen Aqmescitte yaşaysıñ. Nasıl mektepte oquysıñ? Men 44 dörtünci mektebinde oquyım. Mektebiñi, sınıfını begenesiñmi? Mektepke yahşı keyfnen qatnaysıñmı? Ebet, begenem, anda çoq dostlarım bar. Mektepte külünçli vaqialar olamı? Bizim mektebimizde er kün külünçli vaqialar ola. Dostlarıñıznen boş vaqıtnı nasıl keçiresiz? Bir-birinen toplaşıp, meraqlı ikâyeler tarif etemiz. Sen oyunlarnen professional şekilde oğraşasıñ. Bu aqqında aytıp ber. Bizim mektebimizde oyun dersleri bar. Men anda eki yıl qatnayım. Oyunlarnen oğraşmağa qıyınmı? Bu iş içün ne kerek? Oyunlarnen oğraşmağa qıyın degil, amma istek ve sabır kerek. Sen çoqusı milliy oyunlarnen oğraşasıñmı ya da başqalarını icra etesiñ? Yoq, men tek milliy oyunlarnen oğraşam. Mavile, eger biz oyuncı olmağa istesek, bizge nasıl tevsiyeleriñ olur edi? Oyunlarnen oğraşmaq içün büyük ve istek kerek. Milliy oyunlar bu zariflik. Amma böyle zarif olmaq içün mahsus diyeta tutmağa kerekmi? Belki de kerek, amma men diyetanen oğraşmayım. Biz köremiz, sen oyunğa pek avessiñ. Demek sen oyun tögeregine istep bardıñ ya da ana-babañ alıp kettimi? Başta anam maña teklif etti ve soñ men meraqlandım. Mavile, büyük olğanda oyunlarnen professional şekilde oğraşmağa isteysiñmi? Ebet, men istey edim. Mavile, bizge studiyağa kelgeniñ içün çoq sağ ol. Siz de sağ oluñız. Sennen tanış olğanımızğa pek memnün oldıq. Men de memnün oldım. İşlerinde muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız. Aliye, menim aqlıma şimdi bilesiñmi ne keldi? Baar aqta bir şey aytmağa isteysiñmi? Ebet, baar martta başlana, amma avalar suvuq. Bu adamlarğa tesir ete etkenmi? Yoq, men bilesem, bu pek tesir etmey, çünki şimdi er kes baar müitine dalmağa azırlandı. Biz ise Çeber elçikler rubrikamızğa dalmağa isteymiz. Selâm aleyküm, dostlar! Er vaqıt olğanı kibi, bugün de biz ösillerimiznen güzel ve meraqlı şeyler yasamağa ögrenecemiz. Bugünki rubrikamıznı Bonapart ustahanesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Er vaqıt olğanı kibi, bugün de bizge ustamız Viktoriya yardım etecek. Meraba! Здравствуйте! Bugün ne yapacamız? Сегодня мы сделаем лесное панно, будем имитировать рисунок на спиле дерева. За основу можно взять пенопласт или пеноплекс. Вырезаем овал и ножом делаем насечки, имитируя кору дерева. Распечатываем картинку на цветном лазерном принтере и приклеиваем ее на нашу основу. Для имитации коры используем много цветов. Покрываем коричневым, для имитации мха добавляем зеленые и охристые оттенки. После ремонта часто остаются различные кусочки материалов. Их можно применить, создавая вот такие красивые элементы декора для дома или дачи. Bizde mına böyle güzellik oldı. Çeber içikler rubrikamızdan ayırılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Ses kelemeceyge biz er mevsim aqta endi çoq kereler aytqan edik. Doğru aytasıñ, Aliye. Lâkin er sefer başqa bir malümatlarnı aytmağa mümkün. Ne kibi meselâ? Men, meselâ, martta olğan suvuq avalarnı begenmeyim. Cenke, er şeyde müsbet taraflarnı tapmaq kerek. Mına, meselâ, nevbetteki rubrikamızda aynı öyle. Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Elmaz, ve qardaşım Ayşe çalışamız. Yerli haberlerden başlaymız. Yaqın vaqıtta Rusiyede Talebe künü deggen bayram kirsetilecek. Esasçılar bu bayramnıñ noyabrniñ on doquzında qayd etmege teklif eteler. Çünki çoq yıllar evelsi bu künü Lomonosov degen alim doğğan eken. Belli olğanı kibi, Lomonosov oqumağa pek sevgen. Onıñ içün bu bayramnı onıñ doğğan kününde qayd etmege mantıqlı dep sayıla. Biz bayram aqta aytqanda, Avropada talebeler uşuy eken. Şotlandiyada dersler vaqtında pencerelerni qapatmağa yasaq etkenler. Ğarip balalar kovidnen hastalanmamaq içün buzlamağa mecburlar. Biz ise olarğa tek sağlıq tileymiz ve yañı talebe bayramını bekleymiz. Bugün bu haberlerin episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız! Men bunı bilem, amma menim içün baar terekler çiçeklenip soñ kele. Baar öyle bir vaqıt ki, tabiatta pek çoq renkler qarışa. Otçıqlar yeşillene, çeşit çiçekler açıp başlay. Atta deñiz öz renkini deñiştire, o nasıldır mavılaşa ve yıltırap başlay. Ya qayalarnı aytmaysıñmı? Olar qışta qatıp qalalar, baarde ise açılalar. Böyle tasvirden keyfim köterildi. Keliñiñ saqlanıp qalınması içün nevbetteki rubrikamıznı baqayıq. Nuzet Tumer, Menim Vatanım. Tañ atqanda çıqtım çölge, Belim sardı kögetleri, Ana yurtum, tuvğan yeri, Ber öbem ellerin. Bardım deñiz yalısına, Esti salqın yeçekleri, Ana yurtum, tuvğan yeri, Ber öbem ellerin. Ay-Petrige alıp bardı, Esti küneşniñ altın telleri, Ana yurtum, tuvğan yeri, Ber öpeyim ellerin. Aliye, bu rubrikanı baqqan soñ aqlıma bir şey keldi. Sen ne aqqında aytasıñ, Cenike? Men yarışımız aqqında aytam. Ebet, az qaldı unutacaq edik. Dostlar, bizim sizge quvançlı haberimiz bar. Azırlanıñız, nevbetteki yayınlarımızda biz siz içün konkurs ilân etecekmiz. Şimdi ise Luğatçıq rubrikamız. Balaçıqlar, meraba! Men bu yerge ne içün keldim, bilesiñizmi? Yoq, eglenmek içün degil. Men siznen beraberlikte ana tili bilgilerimizni zenginleştirmege isteyim. Azırsıñızmı? Başlaymız! Taqvim, kalendar. Çare, vozможность. Quvana-quvana, raduyas. Köterinki keyf, хорошее настроение. Zariflik, izâşnost. Qaya, skala. Masal qaramanı, geroy skazki. Esasçı, osnovatel. Quvançlı haber, radostnaya novost. Bugünge bu qadar sözler, endi ise eglenmege de mümkün. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Cenke, balalarğa yarışımız ne aqta olğanını aytayıqmı? Yoq, sır qalsın. Nevbetteki yayınımızda aytarıq. Ebet, dostlar, programmalarımıznı diqqatnen baqıñız ve konkurs aqta haberimizni qaçırmañız. Amma bizim efirdeki vaqıtımız soñuna keldi. Kelecek efirlerde körüşkence!